Skupi bratja i sestri, služenje i život. Te zi se dvete najvažni tema, vogt kusite od Johan i Isus Navin i Johan. Na kogo iskate da služite? Pita Isus na roda na Israel. Dokate verprustet vi Johan, eh? Kde možete da namerite život, večen život? Te zi da verprosi se mnogo tjasno svržani. Pres imi isminalite sedmici čuhme njakolko provedi vrhu čestata glava na evangelije to sporet Johan. Posveteni na različnite aspekti na temata za hljaba. Živija hljab, kojto Hristos je i kojto toj ni dava. Dnes proće tohme kraja na hljabata, Vakojte odkrivame jedin dramatičen obrat. Vnačalo to, na glavata i vidjahme, či Isus nahrani hiljadi čoveči še njakoga hljaba. Narode beže tolkovo razvodnjuvan, če se naloži Isus da se otekli od topata, kojate iskase da go napravi car. Car, kojte bi mogel, dat hij osvobodi od rimskita vlast. Te visdagen er den zemmentzaar. Besta osse njavat, tje pretjag stoi ne bestniatjaar. Kogate topato novo gonomeri, toi im zavogori za hljaba dan zivota. Samia toi e zivot voreni ja hljab. I te trapa da jadet plutamu i da pijat krvtamu, za da imat večen život. Služatelite mu ne mogu da razberet kazanato, i ne samo to va, te se skandalizani od nekove te dumi. Teško je to va učenje, koji može da poslužja. Deze pije krvta na Isus, dokato ve Tora je stroko zabraneno da se vkusa krvta na žertvinite životni. I da se jade plutamu. Tova suči meko kazano to strano. I odgore na vsiski tova, Isus kjasva, ti večnje život moše da bude na merem van nego, se stato toj e ispraten od otec. Kazano to ne je samo o stranu, to je Bogo hulstvo. Im rozina od posledovatelite mu, kojto prvonačalno bjahe entusijarni, prestanaha da go sledvat. V Isus Navin otkrivame podobna situacija. Svidetli sme na jedin tržestven moment. Isus je prizoval naroda i na nekovite starejšni vesihem. Toj, ki je predvoždal pri zavlavdjaneto na Hanan, obestanata od Boga zemja. Sega Isus je be veče star, zilaje da im govri ošte vetneš. Napomnja na naroda so tova, kak predsite im se služili na čuždi bogove, no Bog je isproval Avram na napusa Bastia Sidon i je napravil od nego bojam narod. Bog se je križil za tozi narod, kak to vminalo to, taka even na stojašte to. Izvelgo je od Egypet se velike čudesa, i go je dovel v obstaneta semja. En zega Isus ki nastavjava da se bojat od Boga i samo na neko sa služat. Dat gurjat sitski čuždi bogove na predsite si, kakto i bogovete na kojte se služili v Egipet. Šestoto, makarče Izrael beže Boži narod, služenite neto na idoli prodržavaše. Izraelite bjahe
versprieli religiosnite praktiki na svojiti preci i na egiptjanitani. No v onsi den Isus ki ispravi pred izbor. Semije toj izbral da služi na gospoda. Ako Izraelčanite ne iskat da storijat tova. Ako im se vidi teško da služat na Boga, to gava te trepa da izberat na koko iskat da služat. Na bokovete na predsite si ili na hanaanskite bokove. Za naroda izborete jasen. Te ne iskat da zabravjat Boga i njama da služat na drugi bokove. Boga izvršil veliki dela i čudesa zaradi tjah i je progonil naroda pred licet od im. Te će služat na Boga. Horete se obseti od silen entuzjasmem po sustija način. Pokojite i posledovatelite na Isus Hristos fokusni vremena. Isus navin, ki predu preždava, će te ne mogo da služat na Boga, zašto to toj je prešvjat i revniv Bog. Toj zjelaje čovečiše da mu prinadležat iz tjalo, a ne da služat i na drugi bogove redom s nego. Znajem od istorija ta, Če vsis navin, bes je prav. Od novo i od novo će tem ponad tutek v historija ta, či Israel trkva se sled drugi bogove. Tene se zboku vaga na plno se svoje bog. No toj se vsem ne bes je edinsven zertjah. Služeha mu poj nekoga, dokato ve se što tot vreme, se poklanjaha i na bokovete na susednite narodi. Da, naistina Bog beše izvršil veliki dela za tjah. No da mu slušat se tjalo to si srce, ne litova tvrdno mnogo. Drugi te bokove bjaha po privel katelni. Možeš da gi modeliraš po sobstveni jasi obraz. Tak im manipuleraš. Etičnite im standardi neset oko va visoki. As ventova obestjavat život na radost i blagodensvije. Koliko ti idagi predu preždavaše Bog, če te se poeli po edin put bez ishod, če istinskija život i istinsko to šťastie môže da se nameriat samo pri nego, narado prodržava da vrži kakvo to si iska. Horete si myslia, že snajet po dobre od Boga, kakvo je dobro šatiach. Ima svoji predstavi sa tova kakvo je šťastlivý život. Od kakvo na istina se nuž dajat, i kak Bog šte im go osiguri. Deze što imaha svoji predstavi sa Isus Hristov. Kroz semencar, kojte ste gi izbavi od rimskata vlast. Všajki čudesa, isa si šajki sklada im. Taka, če da mogat da vojat edin spokojen zemen život. Da služim na Boga, da sledvam na Isus, da. No, po našija sobstven način. Kak to kaza predi, v Isus navin, 24. glava, dumata služa ima centralno snazenje. Ta se pojavlja sebe najsi puti v tazi glava. V Johan, 6. glava, odkrivame dumata život 19 puti.
Това е най-важното. Къде можем да намерим живот? Или по-правилно, в кого можем да намерим живот? Кой е този, който дава истински вечен живот? Как трябва да служим на този, на кой? Хората често са фокусирани твърде много върху земния живот. Благоденствието и избавлението в този свят. По тази причина те не могат да се насочат с нераздвоено внимание към Бога. Исус посочва, че истинския живот може да бъде намерен единствено в Него. Той е хляба, шласил от небето, който дава живот. Това истинска радикален избор, пълно предаване на Него, поклонение единствено на Него. Както пастор Палски каза в профета си преди няколко седмици, Бог иска от нас не помага от всичко, защото в Христос Той отдаде изцяло себе си за нас. Тежко е това учение. Така си казаха мнозина, които чуха думите на Исус. По-лесно за тях беше да си тръгнат и да се захванат с своя собствен си живот. Не се отрекоха от Бога напълно, но искаха му да му служат по своя си начин. В Библията това се случва постоянно. Дори и са онази, които бяха непосредствено призовани от Бога. Авраам, Давид. В техния живот също имаше моменти, когато се маха нещата напълно в ръцето си и не постъпваха от Божия начин. И ние трябва да се запитаме, как стоят нещата при нас? Подобри ли сме от тях, или това е начинът, по който и ние постъпваме? Да служиме Бога, когато ни отърва и по начина, по който предпочитаме. Нека бъдем честни и да не представяваме себе си като по-добри от Авраам и Давид. Да, ние четем Библията, желеем да служим на Бога и ходим в Неговия път. Молейки се, да бъде Твоята воля. Но колко често изпълнението на Божията воля е всъщност това, което искаме да се случи. И наистина ли Той е на първо място в живота ни? Наистина ли напълно отдаваме себе си на Него? Или се предаваме на собствените си представи на Него, за Него? Затова църквата е толкова важна. Помагаме си, за да останем в правия път. Затова и църковните богослужения са толкова важни. Служаме какво има да ни каже Бог, дори когато е в противоречие с това, което искаме или обичаме. Затова космата трапеза е толкова важна, защото ние участваме в Христовото тяло и кръв, приемайки хляба на живота. Не можем да служим на Бога с собствена си сила, а само чрез Христос. Заедно с Петър изповядваме: Господи, при кого да отидем? Ти имаш думи на вечен живот. И ние вярваме и знаем, да си,
Če ti si Hristos, syn na živia Bog, svatia Boží. Amen.